Abashuubuzi aba bakira kukinga akatare bagumize ngu ekiragiro kya minisiture eky'okugira ngu akatare kebemberwe market master wenka tikirikumara yaaba atakwatanise na chairman w'akatare orikumanya ebi abashuubuzi barikurabamu baaba bariyo nibakora. Minisita Balaam akaija yaatutayaayira twagamba obusaasi bwaitu, ku twaherize yaatwikiriza kuteera akaruuru kuronda ba ceyamaani abarikubaasa kwebembera akatare kaitu. Nibenda Minisita Balaam Barugahare agaruke omu nshonga ezi obagumize ngu niwe yaashaziremu ngu batoorane abeebembezi b'abashuubuzi. Ekyobe kiine Katiikiro omusaha tumuronzire yasinga Balaam asigire yagamba ngu turonde ki omwebembezi twamuronda kandi yarabamu Balaam garuka Balaam garuka ebintu osigire wabisiisa. Na n'enjoki ziine omukama na n'enjoki ziine omukama na yayenda video reka tugireete arikugira ngu ziteere chairman akaruuru wenyini eiraka rye university ateereza orusi. Eshaaha ibiri zaahika, eshaaha ibiri twaziheza baatuvurunga twaza hariya ngu mwashaagaho ngu mwaba muta ngu muze aha divijoni, twaza aha divijoni twateera oburuuru bwaitu. Right now nimukwemereraho ngu mwateereza oha? Obujuni nibabutwihamu, emidaara nibagiguza. Okurugiirira aha bashuubuzi, Market Master okukora na Chairman w'akatare nikiija kubahwera okutereeza enshonga zaabo batagumiirwe. So minisita Balaam garuka otuhe chairman waitu kubanga niiwe waze tumuterera akaruru okashanga tumwine nahabwekyo nitwenda tugume na chairman. Na n'omushaija omu ka ye naazaara abaana, yaafa haagira owaareeberera eka ye, aihamu omuntu ogwo omwe owaareeberera eka ye. Itwe nitwetaaga chairman ow'okutureeberera. Chairman nitumwenda ahabw'okuba ninenda omuntu otushishira obwire atusasure twena atusasure kutushishira obwire. Nitushaba omwami minisita agarukye agarure abashuubuzi emitima omunda. Akatare kaitu ka Mbarara kaboniire, Museveni akakombeka twakakoreramu gye, tihaine akatare kakukakiza kuba buyonjo. So titurikumanya ekipapura minisita akaba yakihandiikire akavuga atagarukire akatugambira ati omuntu ou naaronzire ou muronzire tahikire. Twireho akiti yaabo egume eri akiti yaabo kwonka itwe nitwenda chairman akutwebembere. By the way Ab'ebigaari baine chairman, ba bodaboda baine chairman. Enjoki imwe mukwiha mubaho timukureeba Mukama tiziine chairman. N'ebikoona biine chairman, kizungu biine chairman. Akaitu akari aku purezidenti yaayombekire gye ahabw'enki eri nka LC one ahabw'enki kataine chairman. Ekihandiiko ekirikugamba ebi byona twakireebaho. Kandi abeebembezi ba Mbarara baatushoboorora eki bariyo nibakurasaho. First of all, first of all, buri buri ka eine oku erikutwazibwa, hati egi ni Mbarara City. Noobaasa kushanga ahamwe ahamwe batakukyetaaga kwonka all in all government will need neeza kuba neeza kuba neetaaga chairpersons. Kandi ekindi itwe nka city council yaitu, of course twine kugaruka tukashutama tukareeba eka yaitu oku twagitwaza. Akatare ka Mbarara Central Market nikabarirwamu abashuubuzi abarikurenga omuri rukumi. Ahabwa TV West ni Ssenyomo Gideon aha omuri Mbarara.